Hello. So today we will discuss about the energy stored in the capacitor. Okay. So first of all, we know that the capacitor is a system of two conductors carrying charges plus Q and minus Q. Okay. And they are held some distance apart. Now to calculate the energy stored in the charge configuration, first of all we have to consider the conductor 1 and 2 are initially uncharged. Okay, so that means suppose this is 1, sorry, this is 1 and this is 2, so both are initially uncharged. uh, Now if you want to transfer the charge from 2 to 1, now suppose you are going to transfer the charge from 2 to 1, দুইৰ পৰা একলৈ তুমি চাৰ্জবোৰ কি কৰিছা ট্ৰেন্সফাৰ কৰি আছা, কি চাৰ্জ দি আছে পজিটিভ চাৰ্জ দি আছে। তো চাৰ্জটো কেতিয়ালৈ তোমাৰ কণ্টিনিউ হ'ব আনটিল ইট গেটছ দ্য প্লাছ কিউ চাৰ্জ এট 1। তো 1ত যেতিয়ালৈকে তোমাৰ প্লাছ কিউ চাৰ্জ নাপায়। তো এতিয়া কথাটো হ'ল কি তোমাৰ চাৰ্জ কনজাৰ্ভেশ্যন, যিটো চাৰ্জ কনজাৰ্ভেশ্যন আমি জানো, তো ইনিচিয়েলি চাৰ্জ নাছিলে, তো নিউট্ৰেল আছিলে। চ' ইয়াৰ পৰা ইয়াতে যদি চাৰ্জটো তোমাৰ প্লাছ কিউ যায় আৰু ইয়াত কিমান চাৰ্জ প্ৰডিউচ হ'ব মাইনাছ কিউ চাৰ্জ প্ৰডিউচ হৈ যাব, আৰু এইটো হ'ল কণ্ডাক্ট কেপাচিটাৰ। এতিয়া কথাটো হৈছে কি এটা এভৰি ষ্টেজত দ্য প্লাছ প্লেট 1 হেজ এ হায়াৰ পটেঞ্চিয়েল দেন দ্য প্লেট 2, হয় নহয়? 1ত potential 2তকৈ বেছি থাকিব। so we have to perform some external work done to transfer the charge. তো external work done কৰিব লাগিব ট্ৰেন্সফাৰ কৰিবলৈ চাৰ্জবোৰ। so now suppose at a particular instant, ইয়াত তোমাৰ টোটেল চাৰ্জ কিমান হ'ব লাগে প্লাছ কিউ হ'ব লাগে, ইয়াত মাইনাছ কিউ হ'ব লাগে। তো পাৰ্টিকুলাৰ এটা ইনষ্টেণ্টত তোমাৰ কি কোৱা হৈছে, ছাপ'জ যিটো চাৰ্জ কণ্ডাক্টৰ 1ৰ স্মল প্লাছ কিউ, এটা পাৰ্টিকুলাৰ ইনষ্টেণ্টত ইমান চাৰ্জ গৈছে। ছাপ'জ তোমাৰ চাৰ্জ 10টা হ'ব লাগে, কিবা এটা টাইমত ছাপ'জ 5টা চাৰ্জ গৈছে তাতে, সেইটোকে প্লাছ কিউ বুলি কোৱা হৈছে, স্মল কিউ কিন্তু হা। এণ্ড চাৰ্জ অন দ্য কণ্ডাক্টৰ 2 কিমান হ'ব, মাইনাছ কিউ হ'ব অভিয়াছলি, কাৰণ টোটেল চাৰ্জটো 0 হ'ব লাগিব। নাও হোৱাট ইজ দ্য পটেঞ্চিয়েল ডিফাৰেঞ্চ বিটুইন দ্য কণ্ডাক্টৰ্ছ 1 and 2 at that time? Then small q by c obviously, and c is the capacity of the capacitor. Now এতিয়া আমি কি কৈছোঁ, চাৰ্জটো বঢ়াই গৈ আছোঁ নে নাই? তো প্লেট 2ৰ পৰা মই 1লৈ চাৰ্জ ট্ৰেন্সফাৰ কৰি আছোঁ, যেতিয়ালৈকে প্লাছ কিউ নহয়। তো কিবা এটা এমাউণ্টত মই চাৰ্জ দি আছোঁ ইয়াত, 10 টকা এটা মই প্লেট 1ক দিব লাগে ছাপ'জ, তো ইয়াৰ পৰা মই এটকাকৈ দি আছোঁ, ঠিক আছে। তো কোনোবা এটা এমাউণ্ট টাইমত তোমাৰ তাত টকা কিমান বোলে 5 টকা আছিলে, আৰু মই 1 টকা দিম 6 টকা হৈ যাব। তো 1 টকাটো মানে কি কিমান ইনষ্টলমেণ্টত মই দি আছোঁ, তো সেইটো কিমান হ'ব ছাপ'জ ডি কিউ, ঠিক আছে। ডি কিউত মই চাৰ্জটো দি আছোঁ, মানে ডি কিউ চাৰ্জ মই দি আছোঁ প্লেট 2ৰ পৰা 1লৈকে, যেতিয়ালৈকে পজিটিভ কেপিটেল কিউ চাৰ্জ নহয়। তো কোনোবা এটা ইনষ্টেণ্টত তাৰ চাৰ্জ কিমান আছে, স্মল কিউ আছে, ঠিক আছে প্লেট 1ত। তো ডি কিউ ইনষ্টলমেণ্টত মই চাৰ্জ দি আছোঁ। নাও হোৱাট ইজ দ্য স্মল এমাউণ্ট অফ ৱৰ্ক ডান giving an additional charge dq to the condenser? So this is the expression of small amount of work done, q by c into dq. So dq by c is the potential difference and dq is the surge, আৰু আমি জানো যে w মানে কিমান আছে v into surge, potential into surge. So this is the expression dw equal to কিমান হ'ব q by c into dq. So this is the small amount of surge. এতিয়া তুমি চাৰ্জ কিমান দিবা, what is the total work done? So চাৰ্জ প্ৰথমতে কিমান আছিলে 0 আছিলে, তো চাৰ্জটো মই স্মল এমাউণ্ট যিটো চাৰ্জ দি আছোঁ সেইটো 0ৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিছিলোঁ। তো 0ৰ পৰা কেতিয়ালৈকে চাৰ্জ দি থাকিম, যেতিয়ালৈকে প্লেট 1ৰ চাৰ্জ প্লাছ কিউ নহয়। অ'কে, চ' দেয়াৰ ফৰ ইট উইল ৰান আনটিল ইট গেটছ দ্য চাৰ্জ প্লাছ কিউ। চ' হোৱাট ইজ দ্য টোটেল ৱৰ্ক ডান, উই হেভ টু ইণ্টিগ্ৰেট ইট। অ'কে, চ' হেয়াৰ হোৱাট ইজ দ্য ভেৰিয়েবল, কিউ ইজ দ্য ভেৰিয়েবল, চ' দিছ ইজ দ্য কনষ্টেণ্ট, চ' জাষ্ট টেক আউটসাইড। চ' হোৱাট ইজ দ্য ইণ্টিগ্ৰেশ্যন কিউ ডি কিউ, দেট ইজ কিউ স্কোৱাৰ বাই 2। নাও হোৱাট ইজ দ্য আপাৰ লিমিট, capital Q, lower limit 0, just put this value and you will get sorry, something is going there. So you will get this is the total amount of work done, and this work done is stored as the potential energy of the condenser. So এইখিনি যিখিনি work done হ'ল, এইখিনি work done সেইখিনি তোমাৰ potential energy হিচাপে কি হ'ব stored হ'ব। okay, so এইটো এটা expression potential energy of the condenser or potential energy of the capacitor in terms of capital Q and C, in terms of total charge and capacitance. Now আৰু কেইটামান এক্সপ্ৰেশ্যন আছে, এটা হৈছে কিউ ইকুৱেল কিমান চি ভি জানো নহয়, তো কিউ কেন বি ৰিলেটেড টু দ্য চি এণ্ড ভি। চ' ইফ ইউ substitute the value of q here, so you can be this potential energy can be written in terms of c and v. So capacitance and voltage তুমি লিখিব পাৰা। আৰু এটা এক্সপ্ৰেশ্যন আছে এগেইন চি ভি মানে কি কিউ, তো ইউ মানে কি দিব হাফ কিউ ভি লিখিব পাৰি, কাৰণ চি ভি ইকুৱেল টু কিউ বহাই দিওঁ। তো ফাইনেলি আমি কি পালোঁ, যিটো পটেঞ্চিয়েলৰ এক্সপ্ৰেশ্যন ডেট কেন বি ৰিটেন ইন টাৰ্মছ অফ কেপিটেল কিউ এণ্ড চি, চেম এক্সপ্ৰেশ্যন,
যদি এটা জানা বাকীকেইটা তুমি নিজে ক্যালকুলেট কৰিব পাৰিবা বিকজ ইউ নো ডেট দিছ ৰিলেশ্যন ইউ নো কিউ ইকুৱেল টু চি ভি তো ইয়াৰ পৰা কিমান হ'ব তোমাৰ ইউ ইকুৱেল টু হাফ কিউ স্কোৱাৰ বাই চি কিউৰ জেগাত যদি বহাই দিওঁ এইটো হাফ চি ভি স্কোৱাৰ আৰু নহ'লে কি হ'ব হাফ কিউ ভি এইটো তিনিটা ৰিলেশ্যন কিয় লাগে আমাক if you know one relation then you can derive the other relation also because you know that q equal to cv now why we need all these relation now why we need suppose if someone asks you to find out the potential energy or energy stored in the capacitor but suppose the data are given on the charge and capacitance then you have to use this relation if capacitance and voltage is given then you have to use this relation if q and v is given then you have to directly you can use this relation okay so that's all about the energy stored in the capacitor okay so basic thing is that কি কৰিব লাগে ইয়াৰ পৰা ইয়ালৈ মই চাৰ্জ ট্ৰান্সফাৰ কৰি আছোঁ যেতিয়ালৈকে প্লাছ কিয় নহয় এতিয়া চাৰ্জটো ইয়াত হাই পটেনচিয়েল থাকে ল' পটেনচিয়েলত থাকে তো এক্সট্ৰাইণ্ডিং ৱৰ্ক এটা কৰিব লাগিব ঠিক আছে তো কিমান ৱৰ্ক ডান কৰিছোঁ ছাপ'জ কোনোবা এটা ইনষ্টেণ্টত কিমান গৈছিলে চাৰ্জ প্লাছ কিউ মাইনাছ কিউ চাৰ্জ গৈছে তো তেতিয়া পটেনচিয়েল ডিফাৰেঞ্চ কিমান হ'ব কিউ বাই চি okay so dq installment of my charge to transfer kori asu then what is the work done dwq by c into dq now what is total work done just you to integrate charge to cover start kori 0 pra keta lage start korim jeta lage plus kyo nohoy so very simple just you have to integrate and put the upper and lower limit then finally you will get the expression of the energy stored in the capacitor okay now one more important thing is that now what is the total energy stored in the series combination of capacitor okay now suppose the capacitors are arranged in a series combination and you know that what is the equivalent capacitance of a series combination already we discussed in our last class or in our previous videos that in case of a series combination the capital Q is always constant total charge is always constant okay so therefore what is the expression of total energy U equal to half of Q square by C half of CV square half of QV now we are going to use only this expression because why because we're discussing the series combination so here where the capital Q is constant and C is the capacitance so capital Q যদি constant থাকে এই Q টো চেঞ্জ হ'ব নেকি নহয় Q এ থাকিব তো এইটো CS মানে কি equivalent capacitance in series combination তো Q square twice CS so 1 by CS আছে না 1 by CS দেখিছেন এইটো বস্তুটো simple দে বুজা 1 by CS টাইপ হৈ আছে তো 1 by CS মানে কিমান আছে 1 by C1 plus 1 by C2 যিমানটা কেপাচিটৰ লৈছো প্ৰত্যেকটো হে তো এই বস্তুটো মই ইয়াত এতিয়া লিখি দিছোঁ পুট কৰি দিলোঁ তো এতিয়া এইটো কেনেকৈ লিখিব পাৰোঁ কিউ স্কোৱাৰ বাই টুৱাইছ চি ওৱান কিউ স্কোৱাৰ বাই টুৱাইছ চি টু ঠিক আছে তো এনেকৈ লিখিব পাৰোঁ তো এইটো মানে কি এনাৰ্জি অফ দ্য ফাৰ্ষ্ট কেপাচিটৰ হয় নাই চি ওৱান আছে এইটো হ'ল এনাৰ্জি অফ দ্য ছেকেণ্ড কেপাচিটৰ and energy stored in the third capacitor because Q are same because this is series combination so total energy to kiman hobo gutte kita capacitor individual jetu capacitor tar summation thik ache now in case of a parallel combination why I have used this equation why I have not used this equation is because in case of a parallel combination V is constant Q2 constant nohoy V2 constant thake okay so V2 constant থাকিলে আৰু V আৰু C মাজত আমি ৰিলেশ্যন সেট আপ কৰিব লাগিব so B CP মানে হ'ল ইকুইভেলেন্ট কেপাচিটেন্স অফ দ্য প্যাৰেলাল কম্বিনেশ্যন ন V to V স্কয়াৰ তো CP কিমান আছিলে প্যাৰেলালত C1 plus C2 plus C3 so now just simplify C1 square C2 V square so D is equal to kiman E1 square D is equal to U2 square U2 square so again this thing is same okay so this is not E1 square actually this is E1 U2 U3 okay so again the same thing is same the total energy can be written as the energy of the individual capacitor summation of the energy of the individual capacitor ঠিক আছে again E equal to E1 plus E2 plus E3 ঠিক আছে এইটো হৈ গ'ল now let's move to one term that is called common potential okay so that is common now when two capacitor charged to different potential are connected by conducting wire দুটা ক্যাপাসিটর আছে বেলেগ বেলেগ পটেনশিয়াল দিয়া আছে আৰু হিয়ৰ এটা মই কন্ডাক্টিং ওয়্যাৰে কানেক্ট কৰিছো ঠিক আছে কন্ডাক্টিং ওয়্যাৰটা কানেক্ট কৰিছো এটা ক্যাপাসিটৰ আছে এটা ক্যাপাসিটৰ কন্ডাক্টিং ওয়্যাৰে কানেক্ট কৰিছো তো কি হ'ব এতিয়া চাৰ্জ ফ্লোজ ফ্ৰম দা ওয়ান এট হায়াৰ পটেনশিয়াল টু লোৱাৰ পটেনশিয়াল তো হায়াৰৰ পৰা হ'লে লোৱাৰলৈ তোমাৰ চাৰ্জটো ফ্লো হ'ব কেতিয়ালৈকে ফ্লো হ'ব যেতিয়ালৈকে দুইটাৰ মাজত পটেনশিয়াল কি নহয় সেম নহয় এণ্ড ডেট পটেনশিয়াল ইজ কল্ড কমন পটেনশিয়াল ঠিক আছে হায়াৰৰ পৰা লোৱাৰলৈ ট্ৰান্সফাৰ থাকিব
তোমাৰ চাৰ্জটো আৰু যেতিয়ালৈকে পটেনচিয়েল ইকুৱেল নহয় দুইটাৰ। চ' দেট ইজ কল্ড কমন পটেনচিয়েল। নাও চাপ'জ দুটা কেপাচিটৰ আছে এণ্ড we are going to connect them by some wire and charge flows from the one at the higher potential to the other at the lower potential. Okay, now capacitance of the two capacitors, suppose C1 and C2, and the potential initially V1 and V2. Then what is the total charge before sharing? C1 V1 plus C2 V2. এইটো Q1 আহিব, এইটো Q2 আহিব, দুইটা চাৰ্জ কিমান হ'ব, দুটা এড কৰি দিব লাগিব। এণ্ড চাৰ্জ ইজ অলৱেজ কনজাৰ্ভ, চাৰ্জটো লছ নহয়। দেন যেতিয়া হায়াৰ পৰা লৱালৈ গৈ থাকিব যেতিয়ালৈকে পটেনচিয়েল সমান নহয়। চ' দিছ কল্ড কমন পটেনচিয়েল। চ' কমন পটেনচিয়েল হৈ যাব V1 V2 নাথাকে। দেন হোৱাট ইজ দ্য টোটেল চাৰ্জ? C1 V and C2 V. We have to add this together. This is the charge before sharing and this is the charge after sharing. And both are equal because charge is conserved. There is no loss of charge. So just use this equation. Then finally find out the value of V. This is the common potential. Okay. So all this about the common potential, then energy stored in a capacitor is very important. Now in our next class, we're going to discuss some numericals from the chapter 2, and numericals are very important to crack some kind of entrance examinations or SCAM, and to clear your concept in the physics you need the numericals. You have to solve it, you have to try in your home, you can try, various problems are there. So we'll discuss all these things in our upcoming videos. Okay, so thank you.